Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1, Topaic 12, Rannóg 14 Dialann Lorcáin, Scríbhneoireacht. Level A1, Topic 12, Section 11, Lorcan's Diary or Lorcan's Journal, focusing on writing. Le múineadh, tuairimí a thabhairt faoi áit agus cur síos a dhéanamh ar laethanta saoire. Giving opinions about a place and describing your holiday. Beidh an bhileog Dialann Lorcáin uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout Lorcan's Journal for this activity. There's a link in the description box below to the handouts and the notes for the lesson. Dialann Lorcáin, Lorcan's Diary or Lorcan's Journal. Dialann, a diary or a journal. Seo sliocht as Dialann Lorcáin. This is an extract from Lorcan's diary. Léigh na habairtí ina n-iomláine sula líonann tú aon bhearna. Read the sentences in their entirety before filling in any gaps. Scríobh focal amháin oiriúnach i ngach bearna. Write one suitable word in each space. Nuair atá tú críochnaithe, má tá páirtnéir nó study buddy agat, ba cheart daoibh bhur gcuid freagraí a phlé. So, when you're finished, if you have a partner or a study buddy, you should discuss your answers. An raibh mórán difríochtaí idir na freagraí a bhí agaibh? Were there many differences between your answers? Pause the video while you fill in your answers and then come back and check them. We'll go through the answers together. I'll read through it and then we'll discuss those that could be flexible and may have more than one answer that's suitable. Dialann Lorcáin. Tá an teach saoire atá againn an-deas. Tá sé i sráidbhaile beag faoin tuath in aice le San Sebastian. Níl sé ach cúpla míle ón bhfarraige agus tá linn snámha poiblí gar don teach chomh maith. Tá bialann agus siopa beag sa sráidbhaile. Tá an bia Spáinneach an-deas, is breá liom tapas. So, uimhir a haon is flexible. You could put in another adjective here as long as you make sure that you have followed the grammatical rules. An is going to put a séimhiú on initial consonants. Uimhir a ceathair, tá bialann agus siopa beag sa sráidbhaile. You may have other things in the town. Agus uimhir a cúig, is breá liom tapas. You could say is maith liom tapas or is aoibhinn liom tapas. Tá an aimsir go hálainn anois ach an chéad lá nó an chéad seachtain anseo bhí sé go dona. Bhí sé scamallach agus ag cur báistí ach tá sé níos fearr anois. Bíonn sé te agus grianmhar gach lá agus tá mé breá sásta. Téimid go dtí an trá gach maidin ar feadh tamaill. Imríonn na páistí leadóg agus téim féin agus Síle ag. So we could have lá nó seachtain for uimhir a seacht. Uimhir a deich, obviously could be flexible. Imríonn na páistí peile nó imríonn na páistí galf. Agus téim féin agus Síle ag snámh nó ag rith nó ag siúl, léim leabhair nó irisí ansin ar feadh tamaill. Tá trí leabhar léite agam go dtí seo. Inné bhí muid i San Sebastian. Caithfidh mé a rá gur thaitin an áit nó an baile go mór liom. Chuaigh muid ansin ar an traein. Chaith Síle tamall ag siopadóireacht. Tá siopaí deas ann. Cheannaigh sí bróga dubha, tá siad an-deas ar fad. So again, on this one, the first one is flexible, snámh, siúl, rith, any activity you choose to put in here. Uimhir 12, caithfidh mé a rá gur thaitin an áit nó an baile nó an sráidbhaile go mór liom. Agus cheannaigh sí bróga dubha. You could put in anything else, just make sure that the adjective agrees with the noun. So we have dubha is plural, so it has to be something in the plural. Tá siad an-deas ar fad. D'ith muid dinnéar i mbialann bheag thraidisiúnta agus d'fhan muid ansin go dtí 7 a chlog. Bhí muid ar ais sa bhaile ar leath i ndiaidh 8 in am do chúpla deoch sa teach tábhairne atá in aice linn. 3 lá fágtha againn. Tá mé ag súil go mór leo. Siúlóid ar maidin, lón deas cois farraige, galf agus ansin snámh tráthnóna. Agus anois rachaidh mé tríd líne ar líne, and now I'll go through it line by line. Tá an teach saoire atá againn an-deas. So the holiday home we have is very nice. Tá sé i sráidbhaile beag faoin tuath in aice le San Sebastian. So it's in a small village in the countryside beside San Sebastian. Níl sé ach cúpla míle ón bhfarraige agus tá linn snámha poiblí gar don teach chomh maith. So it's only a few miles from the ocean or the sea, and there's a public swimming pool near the house as well. Tá bialann agus siopa beag sa sráidbhaile. There's a restaurant and a shop in the village. Sorry, there's a small restaurant and a small shop in the village. Tá an bia Spáinneach an-deas, is breá liom tapas. So Spanish food is very nice. I love tapas. Tá an aimsir go hálainn anois ach an chéad lá nó an chéad seachtain anseo bhí sé go dona. The weather is beautiful now, but the first day or week here it was terrible. Bhí sé scamallach agus ag cur báistí, ach tá sé níos fearr anois. It was cloudy and raining, but it is much better now. Bíonn sé te agus grianmhar gach lá, tá mé breá sásta. It's hot and sunny every day and I'm quite satisfied or happy and satisfied. Téimid go dtí an trá gach maidin ar feadh tamaill. We go to the beach every morning for a while. Imríonn na páistí leadóg agus téim féin agus Síle ag. So the children play tennis and myself and Sheila go ag snámh, ag siúl nó ag rith. We go swimming, walking or running. Léim leabhair nó irisí ansin ar feadh tamaill. Tá trí leabhar léite agam go dtí seo. So I read books or magazines then for a while. I have three books read already go dtí seo up to now. Inné bhí muid i San Sebastian. Yesterday we were in San Sebastian. Caithfidh mé a rá gur thaitin an áit nó an thaitin an baile go mór liom. I have to say I really liked the place or the town. Chuaigh muid ansin ar an traein. We went there on the train. Chaith Síle tamall ag siopadóireacht. Sheila spent time shopping. Tá siopaí deas ann. Cheannaigh sí bróga dubha, tá siad an-deas ar fad. There are lovely shops there. She brought some black shoes. They're very nice altogether. D'ith muid dinnéar i mbialann bheag thraidisiúnta agus d'fhan muid ansin go dtí 7 a chlog. We ate dinner in a small traditional restaurant and we stayed there until 7 o'clock. Bhí muid ar ais sa bhaile ar leath i ndiaidh 8. We were back home at 8:30. In am do chúpla deoch sa teach tábhairne atá in aice linn, in time for a couple of drinks in the pub beside us. 3 lá fágtha againn. 3 days left. Tá mé ag súil go mór leo. I'm really looking forward to it. Siúlóid ar maidin, lón deas cois farraige, Golf agus ansin snámh tráthnóna. Walks in the morning, nice lunch by the beach or by the sea, golf and then swimming in the afternoon. Anois, léigh an sliocht ina iomláine amach os ard. And now read the complete passage out loud. Beidh an bhileog Mo Dhialann Féin uait don ghníomhaíocht seo. You'll need a handout, My Own Diary or My Own Journal for this activity. Mo Dhialann Féin, My Own Diary or My Own Journal. Tá tú ar laethanta saoire in áit álainn. You're on holiday in a beautiful place. Scríobh iontráil dialainne ghearr anseo, bunaithe ar do laethanta saoire. Write a short journal entry here based on your holiday. Ná luaigh an áit ina bhfuil tú. Don't mention the place that you are staying in. Luaigh áiteanna mór le rá sa cheantar agus áiteanna in aice leis an gceantar. Mention famous places in the area or places beside the area. Mar shampla, for example. Is breá liom an áit seo. Tá an t-óstán go hálainn. Tá sé an-mhór. Tá sé in aice le Coláiste na Tríonóide ar Faiche Stiabhna. Téim ag siopadóireacht gach lá. Tá mé an-sásta leis na siopaí ar Shráid Grafton. Tá an bia an-bhlasta anseo. Ithim bricfeasta Éireannach gach maidin. Tá an aimsir go breá, te agus grianmhar. Chuaigh mé go dtí an zú agus an Guinness Storehouse ar an Luas inné. Cá raibh mé? Where was I? Well, bhí mé i mBaile Átha Cliath. I was in Dublin. Nuair atá an iontráil scríofa agat, beidh ort d'iontráil a léamh amach do do pháirtnéir. When you have it written, you will need to read it out to your partner if you have one. If not, practice reading it aloud by yourself. Beidh ar do pháirtnéir bualadh faoi thuairim a thabhairt faoi cá bhfuil tú ar saoire. Your partner will have to guess where you are on holiday. Beidh ort do pháirtnéir a mholadh nó a cheartú. You'll need to praise your partner or correct them. An cuimhin leat an foclóir a úsáidtear chun daoine a mholadh? Do you remember the vocabulary we use to encourage or to praise people? Maith an bhean nó maith an fear sul ar aghaidh. Ansin, léifidh do pháirtnéir a iontráil féin amach duitse. Then your partner can read their entry out loud for you. Beidh ort buille faoi thuairim a thabhairt faoi cá bhfuil do pháirtnéir ar saoire. You will need to give a guess as to where your partner is on holiday. Beidh air nó uirthi tú a mholadh nó a cheartú. They will need to praise you or correct. Conas ar éirigh libh leis an tasc? How did you get along with the task? Ar éirigh le do pháirtnéir an áit a bhaint amach? Did your partner manage to guess the place? Cérbh í an ghné ba dhúshlánaí, smaoineamh ar áit agus áiteanna nó an teanga cheart a roghnú? So, which aspect was most challenging? Thinking of a place or places or choosing the correct vocabulary? Tá áiteanna turasóireachta i mBaile Átha Cliath luaite sa sampla thuas. There are tourist attractions in Dublin listed in the example above. An bhfuil aon áiteanna turasóireachta eile in Éirinn ar eolas agat? Do you know of any other tourist attractions in Ireland? An aithníonn tú na háiteanna seo? Do you recognise these places? An Bhoireann, Aillte an Bhóthair, Clochán an Aifir, An Ghráinseach Nua, Caisleán Bhlarna, Ard-Eaglais Phádraig Ard Mhacha. Boireann. Is é an tírdhreach carstach is mó san Eoraip é. It is the largest karst limestone landscape in Europe, the Burren. Aillte an Mhóthair, the Cliffs of Moher. Tá siad mar chuid de Pháirc Náisiúnta Bhoirne. Tugann níos mó ná milliún turasóir cuairt orthu gach bliain. Tá siad le feiceáil sa scannán Harry Potter agus and the Half-Blood Prince. They're part of the Burren National Park. More than a million tourists visit them every year, and they appear in the film Harry Potter and the Half-Blood Prince. Clochán an Aifir. Is éard atá ann ná colúin bhasáilt chomhthrasnacha atá de bharr brúchta bholcánaigh. Sa bhéaloideas, deirtear gur thóg Fionn Mac Cumhaill an clochán seo chun dul go hAlbain. So the Giant's Causeway consists of interlocking basalt columns that are as a, re a result of volcanic eruption. In folklore, it's said that Fionn McCool built this stone causeway to go to Scotland. An Ghráinseach Nua, Newgrange. Is séadchomhartha réamhstairiúil é. Tá sé níos sine ná Stonehenge agus na pirimidí san Éigipt. So it's a prehistoric monument. It's older than Stonehenge and the pyramids in Egypt. Caisleán Bhlarna, Blarney Castle. Deirtear má phógann tú an chloch ag barr an chaisleáin go mbíonn bua na cainte Éireannaí agat. It is said that if you kiss the Blarney Stone at the top of the castle, you will be blessed with the gift of the gab. Ard-Eaglais Phádraig, Ard Mhacha, St Patrick's Cathedral, Armagh. Tá Rí na hÉireann Brian Boróimhe curtha anseo. The King of Ireland, Brian Boru, is buried here. Ar thug tú cuairt ar aon cheann de na háiteanna sna híomhánna? Have you ever visited any of the places in the pictures? An féidir leat smaoineamh ar aon áit eile in Éirinn? Can you think of any other place in Ireland that you might like to visit? Cad iad na háiteanna turasóireachta is cáiliúla nó is fearr i do thír féin? What are the tourist attractions that are most famous or the best in your own country? Agus sin deireadh le Rannóg 14 Dialann Lorcáin, and that's the end of section 14 Lorcan's Journal, tuairimí a thabhairt faoi áit agus cur síos a dhéanamh ar laethanta saoire, giving opinions about a place and describing holidays. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh Luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.